Zwróćmy uwagę w czerwcu na to, co się dzieje z naszym gardłem. Może nie jesteśmy tego specjalnie ciekawi. Może wolelibyśmy nie zaglądać do naszych gardeł i nie sprawdzać, czy tam się coś dzieje, czy nie, czy jest jakaś infekcja, czy nie. Ale może warto, nawet jeżeli nie jesteśmy ciekawi, jeżeli chcemy, żeby to się gdzieś samo skończyło, samo znikło, żeby nic nie było w tym pudełku, ale coś w tym pudełku jest. Możemy czuć, że coś się dzieje z naszym gardłem, moi drodzy, i czuję, że to jest przekaz ogólny. Większość miesiąca Słońce będzie znajdowało się w bliźniętach, moi drodzy. Gdy to nagrywam, Słońce już jest w znaku bliźniąt. A bliźnięta mają za sobą byka w 12 domu od siebie. To będzie istotne. A zobaczymy, co to jest. Wy już wiecie, ja jeszcze nie. Moi drodzy, ważne będzie to, co wychodzi z naszego gardła, to, co jest w naszym gardle, to, co tam się trzyma, to, co tam się schowało, to, co wydobywamy z siebie. Nasz głos będzie ważny, moi drodzy. Wenus najpierw jest w baranie zawsze, a potem w byku i tak idzie dalej. Więc jak Wenus będzie w byku, to będziemy prawdopodobnie w większym zakresie zwracali uwagę na te sprawy, które możemy nazwać gardłowymi trochę. Tak czuję, moi drodzy. Czuję, że będą osoby, które będą wyrażały wątpliwości w tej kwestii, mimo że te wątpliwości tak naprawdę nie będą szczególnie uzasadnione. Byk to szyja, to co dzieje się tutaj. Kto może lepiej wiedzieć coś o tym, co właśnie dzieje się tutaj, jak nie byk. Słoneczny byk Leszek Werec ostatnio mi zalecił, żebym gardłem swoim się zajęła. Także, moi drodzy, myślę, że jest to ważne. Ważne są jeszcze inne kwestie. Już widzieliście dwie kwestie, a już Wam troszeczkę to mówię. Dwie kwestie ważne na czerwiec. Moi drodzy, chodzi o to, żeby móc znaleźć więcej światła dzięki wspólnemu świętowaniu. Nie wszystkim to się uda, ale ci, którym się uda, będą naświetleni, będą wyniesieni, będą pokazani wysoko. Prawie będą wychodzić poza kadr, jakby nie chcieli się słuchać ram, w których mają przebywać. Moi drodzy, ktoś będzie chciał się temu uważniej przyjrzeć. Dlaczego? Bo nie chcę od razu zaczynać czegoś nowego, nie mając świadomości, czym jest ten nowy płomień. Bo coś nowego, moi drodzy, się zaczyna. Tu też jest taki mały płomień gdzieś w głębi. I ten, kto trzyma ten mały płomień w głębi, będzie się przyglądał wyjątkowo uważnie tym, którzy świętują. Bo widać tu świętującą parę, którzy to ludzie są razem związani i widać ich na tle całej grupy, pewnego rodzaju publiczności, można by rzec. Ale tu są różni ludzie, których twarzy nie do końca widać. Te twarze są zamazane i nie do końca widać, czy ci ludzie cieszą się z nimi, czy nie. Sądzę, że będzie różnie, moi drodzy. Jedni będą się cieszyć, a inni nie za bardzo. Dowiedzmy się, jaka byłaby dobra rada, razem z tą kartą w środku, a nuż ona nam wyskoczy.
Jaka byłaby dobra rada? O, ja tu mówię o wyskakiwaniu, oczywiście coś wypada, coś tutaj wylosowałam. Rada, nawet rady na maj dla nas, żeby najlepiej zagospodarować ten czas. I na co nie tracić czasu, moi drodzy. Czasu mamy tyle, ile mamy i więcej mieć nie będziemy. I to jest szczególny przekaz na czerwiec, moi drodzy. Jest 6 kielichów, jest 8 różdżek, jest odwrócony rycerz mieczy, moi drodzy. W 6 kielichów tej oto szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę na tych małych podopiecznych, którzy byli z nami wtedy, kiedy my sami czuliśmy się mali. I kto z nami pozostał? Warto wykorzystać ten czas na tych, którzy nadal są blisko i byli kiedyś już blisko. Wtedy, kiedy może czuliśmy się jak dzieci. Kiedy nie wiedzieliśmy jeszcze wszystkiego. Jeżeli uważamy, że już wszystko wiemy dziś, no to na pewno nie w tym czasie. Nie w tym czasie byliśmy z tym kimś, ten ktoś był przy nas. I warto poświęcić ten czas i te emocje na kogoś właśnie takiego. Jednocześnie warto robić wiele rzeczy naraz. Ale niech te sprawy koncentrują się w jednym punkcie. Niech to dotyczy jakiegoś jednego miejsca, jakiegoś centrum, które może nie wyglądać na takie materialne centrum, gdzie jest jeden zaznaczony punkt, ale jakby to było miejsce na taki potencjał, z którego może wydobyć się światło, wydobyć się coś. Coś mniej materialnego, moi drodzy, jak koncepcja. Moi drodzy, nie ma co za bardzo szaleć z walkami na słowa, bo ktoś i tak ucieknie. I może ucieknie właśnie ten ktoś, kto za bardzo szarżował, ale tak jakby spadł z konia i teraz szuka innego sposobu, żeby się przemieszczać. Jakby nie mógł walczyć tak jak wcześniej i teraz szuka czegokolwiek, żeby odjechać i ruszyć w dal gdzieś. Czego nie robić jeszcze, moi drodzy? Bo widać, że nie robić właśnie takich wycieczek, nadmiernych ataków słownych, bo i tak ktoś będzie wiał, będzie odlatywał jak ten ptak. Może nawet ktoś więcej niż jedna, na pewno więcej niż jedna osoba, ale może być tak, że równocześnie ktoś z kimś odleci. W takich parach mogą odlatywać niektórzy. Czego nie robić, moi drodzy, w czerwcu. To nie jest czas, moi drodzy, na zasiewanie ziaren nowych koncepcji, z których ma wyrosnąć coś trwałego. Moi drodzy, tak jak już wspomniałam, większość czasu będzie Słońce w znaku bliźniąta. Bliźnięta nie celują w trwałości. To jest znak zmienny. Także najlepiej zaczynać coś troszeczkę w innym czasie. Ale jeżeli już zaczęliście coś wcześniej, to możecie wrócić do tych powiązań, do tych elementów, które gdzieś tutaj w różnych miejscach może były rozproszone i coś można razem zebrać, ale czuję wyraźnie, że nie należy tak całkiem od zera czegoś zaczynać, tak absolutnie całkiem, moi drodzy. Na to z tym warto poczekać. Moi drodzy, jeszcze powiem, na co możemy ogólnie
globalnie czekać w czerwcu? Możemy czekać na to, aż będzie można znów zatańczyć. I nie chodzi o jakiś taki krzywy taniec, o taki taniec, w którym partner próbuje nastąpić nam na stopę. Tylko taki, w którym razem bawimy się, jakbyśmy byli młodziutcy. I nawet by nam nie zależało na tym, czy ktoś widzi nasze twarze, czy nie. Po prostu ktoś tu się dobrze bawi. Wszystkiego dobrego, moi drodzy.